Tervist, kallid vaatajad ja kallid videokaardi fännid! Täna siis võtsin ühe uue videokaardi testimiseks ja selleks siis osutus GTX 560 GB poolt. Ja tegelikult see ei ole üsna tavaline GTX, et nagu näete, siis referents jahutuse asemel on üks sukkune suur, üpris korralik jahutus korralikude heatpipidega. Aga on ta siis selline isend nagu super overclock, eks siis super overclock. Superman oleksid võinud peale sinna kirjutada. Aga ta jookseb siis 900 MHz peal. Tuum jookseb 900 MHz peal, kui default on tegelikult 800 MHz. Aga tegin siis igasuguseid huvitavaid teste taga ja tegelikult ma võtsin, kuna mul oli vaja GTX 560 testi ja arvutikeskus andis mulle kohe siin siukse super overclocki, siis võtsin selle super overclocki sealt maha ja panin ta jooksma stop kiirusel, nii nagu GTX 560 jooksma peaks. Ja tegin siis selle niimoodi, tähendab siis GTX 560 testid ära. Ja tegelikult tegin ma ka selle super overclockiga teste, et konda mark 11, siis testisin selle 900 MHz peal. Ja vahe oli umbes punktides nii 700 punkti vist, kui ma ei eksi, et midagi 7700 sai see SLI, GTX 560 SLI siis. Ja kui ma panin nad 900 MHz peal tööle, nagu see Super Overclock Edition siin on, siis sai ta 8400 punkti vist. Ja no, sealt võite midagi näha nagu, et kuidas see kaart siis toimib üldse ja kuidas ta näiteks võrdub siis GTX 470 ja 470 SLI-ga. Et sellest testist te näete nüüd kõik ilusti ära, kuhu siis tuleb, asetseb, siis kus siis asetseb GTX 560, GTX 470 ja GTX 570. Ja üsna peatselt tuleb mul uus test siis GTX 560T-ga ning siis hiljem GTX 550T. Aga hetkel siis viskame pilgu natukene lähemale sellele kaardile peale ja vaatame, mis ta andmed on. Nvidia GeForce GTX 560 on ehitatud 40 nanomeetrise tehnoloogia peal. Tuum jookseb 800 MHz peal ning tal on 1024 MB GDDR5 mälu, mis jookseb 1002 MHz peal, mis teeb kokku siis 4000 MHz. Ta omab DirectX 11 ja Smart Shader 5.0 tuge. GTX 560 lasti välja siis 17. mail 2011. Ja sellised olid siis GTX 560 andmed. Ja mis siin ikka rohkem väga vaadata on, et kuna kaarti ma nägite üsna ligidalt ise ka, et mis ma ise vaatan siin sellel gigabaiti Super Overclock Editionil, siis üldse ei meeldi mulle see sinine PCB, PCB design. Et muu on kõik väga korralik, aga sinine ei sobi kuidagi. Et mul endal ka praegu siin gigabaiti emaklaat ja väga tahaks ümber vahetada, sellepärast, et sinine ei sobi kuidagi sinna. Tegi väga odav näeb välja lihtsalt sinise PCB-ga. Aga radikas ise nagu tundub väga sellukene kvaliteetne olema, et siin MOSFETitel all pingeregulaatoritel on täitsa korralik väikene radikas eraldi veel peale mandud, et väga korralik jahutussüsteem tundub olema ja vaikne. Aga jätsin need vaikus või näha need hääletestid ära, sellepärast, et tahan midagi natuke normaalsemalt sinna välja mõelda tulevikus vähemalt, et ei ole praegu hetkel võibolla mõtet jah, tõesti neid heliteste nii väga teha, kuna kõik muu müra seal ümber teeb ka kõik asjad juba keerulisemaks, et üritan ilmselt siis kuskil sellise test setupi teha, kui saaks lihtsalt videokaardi sisse panna ja kus saaks selle full loadile
samas ka viia, aga nii, et ükski muu asi seal häält ei teeks. Et natuke läheb aega ilmselt, kui ma suukse süsteemi üles saan. Aga nii palju sellest videokaardist siis, et vaatame nüüd lõppude lõpuks ära 3D-margid, mängude testid ja vaatame, kui kiire see kaart reaalselt on. Nii, mõtlesin, et äkki keegi tahab näha, milline Crysis 2 FPS on ja hetkel on siis 2 GTX 560 kaart SLI's ja kõik asjad Crysis 2 on mul ultra peal on siis DirectX 11 patch alla tiritud ning High Resolution patch alla tiritud et motion blur on mul medium, see ei affekti ehk siis ei mõjuta kuidagi graafikat, et lihtsalt mul ei meeldi rohkem motion blur ja nii nagu pandud on, nii mul on. Aga kõik graafilised objektid ja asjad on mul kõik ultra peal. High resolution textures on siin yes ja graafikalt siis 1920 resolutsioon, DirectX 11 enabled. Ja lähme vaatame siis kohe. Praegu siin näete üleval väikselt 64 fps. Ja kui ma resume game siukse koha peal siin, see on siis power out osa ja kohe siin alguses, et siin 67 taevasse vaadates, ma ei tea, 82 ja otse siia vaadates 68. Et kui tahate võrrelda enda kaartidega või enda arvutiga, siis pange fäps tööle ja minge samaste kohta, et suht kergelt üles leida. Et ma võtan korra siit kaamera jala pealt lahti, näitan teile suuremalt natuke siin. 68 fps ja kõik siis nii põhjas kui olla annab ja siin siis näete kuidas need 2 GTX 560 kaarti SLI's on ja tegelikult on need kiiremad, need on super overclock kaardid aga testi mõttest erisin ma klokid maha ehk siis täpselt selliseks nagu GTX 560 need defaultis on et siis overclock ei ole peal et väga, väga mõnusud kaardid tunduvad olema igatahes aga jah, siukene FPS siis, Crysis 2 2 GTX 560 kaarti SLI's nii ja nüüd käib siin 1 GTX 560 mis on mul seal üksinda ja samad sätted ning FPS siis 36 siin et päris suur vahe tegelikult et 43 siin ja tunnen sellist väikest läägi nagu, et ujub natukene siin niimoodi liigutada et mitte just kõige parem aga sellist FPS-i näitab siis Crysis 2 1 GTX 560
Ja sellised olid siis mängude testid ning nagu näha võisite, siis tegelikult ega mingit erilist suurt vahet just GTX 470 ja GTX 560 ei ole. Et kohati tundus, et GTX 470 jääb mängudes tibakene peale, aga see oli umbes 3-5 FPS-i, et seda reaalselt mängudes väga raske märgata. Juhul kui mingisugune Crysis 3 teil, ma ei tea, 25 FPS-i peal jookse selle kaardiga ja 470-ga siis jookseks tibakene üle 30, et siis te võite näha võibolla isegi mingit vahet, sest et 20 FPS-i kandis mängida mingit mängu on suhteliselt võimatu ja 30 ja pealegi, et sellega saate täitsa ilusti rahulikult mängida. Aga võttes arvesse, et GTX 470 kaarti enam ei müüda kuskil, ja poodidesse on siis tulnud GTX 560 ja hetkel siis arvutikeskuses saab osta Super Overclock Editioni Gigabyte poolt 170 eurot vist oli selle hind ja ma vaatasin ka kõige odavamat GTX 560 kaarti ja selle hinnaks oli 160 eurot vist, umbes nii oli ja ma ei tea, kui te tahate osta ühte normaalset mängukaarti, siis GTX 560 on täitsa hea valik selle jaoks. Ja kui nüüd valida, kas osta Super Overclock või 10 eurot odavam tavaline reference designiga või mingisugune X designiga, et siis soovitaksin kindlasti seda Super Overclocki. Plussid, väga hea jahutus, väga kiire, kuna ta jookseb 900 MHz peal ja lisaks saate seda veel, ma arvan, et gigahertz oli vahematselt kätte, et üllatavalt hea kaart, ainuke viga, mis ma selles kaardis näen, et kui te ehitate ilusat arvutit, siis see sinine kole disain mingi sellise suure kiviga siin ja üldse nagu kõdegi väga, väga kohmakalt ehitatud disain selle kaardile, et sellised miinused, aga muidu jah, jahutus hea, kiirus hea, sama kiire põhimõtteliselt kui GTX 470 ja võtab ilmselt vähem voolu, kuigi ma seda väga ei oska veel öelda nüüd. Et ilmselt võibolla mingist teisest ülevaate saidist leiatage mingisugused wattide testid, kus näha täpselt kui palju watte võtab see kaart ja kui palju võtab näiteks GTX 470. Aga igal juhul, mis mul siin ikka väga öelda, et täitsa korralik kaart arvutikeskuses olemas, kui te otsite endale uut mängukaarti arvutisse, siis GTX 560 täitsa hea valik oma raha eest. Ja kui leiate mingi kasutatud kuskilt hinnavaatuse foorumist näiteks, siis kindlasti ostke ka kasutatud kaart, aga jälgige, et oleks garantiipaberid olles. Ja mis mul siis veel öelda siin lõpetuseks on, et suhteliselt huvitav kaart tundus olema, et ei uskunud, et ta nii kiire on, et ma arvasin, et ta on palju aeglasem. Ja nüüd tekkis veel üks kaart, mida ma tahaks väga testida enda suurde videokaardi testi sisse ja see oleks GTX 460, et siis eelmise põlvkonna 560 põhimõtteliselt. Aga samas ma ei tea, GTX 470 oli 460 korralikult kiirem ja noh, 460 ei ole ma ka kohanud väga kuskil enam poes enam. Et jah, vaatame, võibolla tegelikult 460 oleks tore või huvitav võtta võrdlusesse näiteks 550T-ga. Igal juhul järgmiseks testiks 560T ja siis 550T ja siis ma ei tea tõesti, mis seal võib olla AMD HD 7970 äkki midagi sukest 7800, mida iganes. Igal juhul selline oli siis GTX 560 ülevaade, kiire selline ja loodetavasti saite mingi hea nägemuse sellest kaardist. Kui meeldib, minge arvutikeskusse, ostke ära, aga mina siis teiega ütlen hetkel nägemist.